Shmata ydych chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Fel arfer, ar mynd i barhau gyda datblygiad o'r gwefan app GemStoriAp. Nethiwr, pan oeddwn ni'n defnyddio'r app ar y rhyngrwyd, darganfyddais i gwach neu chwilen newydd arall. Fel hyn, enghraifft, pan dwi'n defnyddio y botwm Game Novel App i dewis y fodd ar gyfer y Game Novel App fel hyn, mae'r hyn yn gweithio'n digon da, ond nawr, os dwi'n cau y poriwr, ac os dwi'n eisiau i dychwelyd i'r gwefan app yn yr un fodd fel o'r blaen, sef y fodd o'r game nofel yn ytrach na'r game stori, felly yn y cyfeiriad ar gyfer y tudalen ar gyfer y poriwr, os dwi'n yn unig yn mewnbynnu yr cyfeiriad o'r gwefan app fel hyn ac wedyn i pwyso ar y botwm ddoddiad. Yn gyntaf, roedd neges gwach yn arddangos am rhanbarth o eiliad, ac nawr, yn ytrach na'r dangos yr Game Novel App, mae'r app yn dychwelyd i'r fodd o'r Game Story App. Felly ar y rhestr o pethau i'w wneud, dwi'n wedi ychwanegu yr doddiad newydd, sef yn y cam dy ddim, os nac ydy'r math app penodwyd yn y gyfeiriad, mae'r hyn yn amwallu i'r Game Story App. Felly mae'n angen i brafholi ar gyfer brodoliaeth o'r fath app, ac os nid yn bodoli, i brafholi ar gyfer XXA math app sydd yn ei benodwyd yn y ffythiant JS newid math app. Enghraifft, local Ystorfa, gosod yr doddiad XXA math app. Felly os rydyn yn agor yr ffel JavaScript ar gyfer y cod taddiad, sef amrywolion.js, ac yn chwilio ar gyfer yr ffythiant, sef newid math app, a dyna fe. Nawr, dwi'n meddwl y datrysiad syml yw dim ond i ychwanegu yr llinell i benodi yr Lleolystorfa yn y ffythiant yma fel hyn. Dywysais i a blaen doddiad XXA yn ytrach na XSA neu XNA oherwydd mae'r llythren X yn cynrychioli a ddau ohonynt, yr S ar gyfer stori ac yr N ar gyfer nofel. Nawr, yn yr index.php, yn yr llinyn ar gyfer yr JavaScript, rydyn ni'n gallu creu yn yr adran amrymig ar gyfer y cam dy ddim, amrywolion ar gyfer yr XXA math app fel hyn, i rhoddi yr LXXA math app i cyfartalu i'r Lleolystorfa, gyrchu doddiad XXA math app. Wedyn, os ydy'r XXA math app yn nŵl neu yn gwagdar, i roddi fe i fod yn Game Story App, dwi'n defnyddio y dwbl L ar gyfer y blaen doddiad o'r amrywolion i cynrychioli y rhoddiolyn lleol, neu yn Saesnig, the let local. Nawr, ar gyfer yr algyferiad o'r poriwr, yn ytrach na defnyddio y dolar tanillech cyrchu oddi wrth y cyfeiriad o'r poriwr, rydyn nhw'n gallu defnyddio yr amrywolion JavaScript XXA math app fel hwn. Nawr, os rydyn yn achub y ffel ac yn llandadebu'r tudalen, ac wedyn yn morchilio i'r cyfeiriad, y tergaeth ac wedyn yr enw o'r wefan app, fel hyn, nawr mae'r app yn amwallu i'r Game Story App oherwydd ni bwysosom ni ar y botwm ar gyfer Game Novel App, ond os rydyn yn pwyso ar y botwm nawr mae'r doddiad XXA math app yn cael ei ychwanegwyd i mewn i'r Lleolystorfa,
Felly nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r cyfeiriad gyda'r tirgaeth ac hefyd GemStoriAp yn unig, fel hyn, nawr mae'r gwall hwn yn arddangos, sef mynegwyd undiffinwyd, ecna, diffinwyd yn yr index.php ar y llinell 223, ac mae'n amlwg yr achosiad o'r tropeth hwn, achos os ydyn yn dadansoddi y cyfeiriad, rydyn ni'n yn penodi y parametr math app i fod yn game novel app, ond yn yr un cyfeiriad, yn gyd wrthwynebiedig, rydyn ni'n defnyddio y parametr gyda'r blaendodiad XSA a gyfer XSA defnyddiwyd, gyda'r S yn XSA yn cynrychioli stori. Wel, ar gyfer y datrysiad hwn, dwi'n meddwl yn hytrach na'r defnyddio yr amrywolion PHP i mewn yn yr llinyn ar gyfer yr cod JavaScript yn yr amrywolion ar gyfer yr HTML, i mewn yn yr cod JavaScript, rydyn ni'n gallu defnyddio y profholiad ar gyfer yr XA math app, ac i roddi yr blaendodiad i mewn i'r amrywolion JavaScript newydd, ac i defnyddio hyn yn hytrach na'r amrywolion PHP $egg blaendodiad fel hyn. Fan yma, dwi'n wedi creu yr lleol rhoddiolyn LL blaendodiad i fod yn XA. Wedyn, os ydy'r XA math app nid yn nôl neu gwactar, ac os mae'n ein yn game novel app, i benodi yr blaendodiad i fod yn egna, ac nawr ar llinellau 198 ac hefyd 200, dwi'n yn defnyddio yr blaendodiad blanotodwyd i'r parametr yn y cyfeiriad, ac hefyd ar yr llinell y 200, dwi'n yn defnyddio yr blaendodiad yn dwywaith, un ar gyfer yr parametr yn y cyfeiriad, ac y llall i gerchu y data oddi wrth yr Lleolystorfa gyda'r blaendodiad berthnasol. Felly, os ydych nawr yn ychydig y ffeil, ac wedyn yn llawn debri, a dyna ni, dyma'r game novel app. Felly, os ydych nawr yn clicio ar y botwm GemStoriAp, a dyna fe, felly os ydych nawr yn mewnbynnu yr tirgaeth ac wedyn yr pregell ar gyfer yr gwefan app fel hyn, ac mae'n dal yn GemStoriAp, ond nawr os ydych yn clicio ar y botwm game novel app, ac wedyn yn wneud yr un peth. A dyma'r gwall nesaf, sef oherwydd rydyn eisoes dechrau yr destun stori ar gyfer y game nofel ar gyfer y pennod 1, fel dangoswyd yma yn y Lleolystorfa ar gyfer txt stori, fe dylysau yr app yn sydd ymlaen yn ein ail-cyfeirio hyd at yr tudalen cam 3, ond nad oedd hyn yn digwyddo, rydyn yn dal ar y tudalen cam 1. Felly, os rydyn yn dadansoddi y cod tarddiad ar gyfer yr ardal ymresymig ar gyfer y cam ddim, rydyn yn dal yn defnyddio yr blaendodiad oddi wrth yr amrywolion PHP $egg blaendodiad, rydyn yn gallu datrys hyn trwy'r leoli y llinell 187 ar ôl yr penodiad o'r rhoddiolyn lleol blaendodiad fel hyn, ac wedyn alysod yr amrywolion PHP gyda'r amrywolion JavaScript blaendodiad fel hyn. Nawr, os ydyn yn y gweithio ffael, ac wedyn yn llawn dabliad tudalen, ac wedyn cyfeirio at yr pregell yr eddyl fel hyn, a dyna ni. Rydyn ni'n cael ein ail-cyfeirio sydd yn lawn hyd at y tudalen cam 3. Nawr, dwi'n meddwl, rydyn ni'n gallu troi y stwnt neu hunch ar gyfer yr doddiad ar y brig i'r dyddiad fel hyn, ac wedyn i'w symud i'r adran cyfahawyd fel hyn.
Nawr, rydyn barod I ollwng y trafodaeth hon I rhyngryd, ond yn gyntaf mae angen I diweddaru y gwybodaeth ynglyn at y gwefan app hwn, fel hyn. Mae'r trafodaeth 1.3 ac mae'r trydydd ar 10 o mis Mehefin 2022, fel hyn. Nawr mae angen I alsgrifio yr pregell ar gyfer y trafodaeth olaf, fel hyn. Ac I enwi fe fel 1.3 fel hyn. Ac hefyd I alsgrifio y ffeliau ddiweddarwyd fel hyn. Ac I alsgrifio nhw I mewn i'r pregell perthnasol fel hyn. Ac wedyn, mae angen I cyd-wasgadu y pregell fel hyn. Ac wedyn, ar y wefan swordforge.net, I llusgo y ffail cyd-wasgiadwyd I mewn i'r blwch uwchlwythwyd fel hyn. Ac wedyn clicio ar y botwm wedi wneud. A dyna fe. Nawr I mewn yn y meddalwedd WinSXP ar gyfer yr uwchlwythiad i'r wefan trwy'r protocol trosglwyddiad ffail, mae angen I ni I forlio i'r pregell ar gyfer y gollyngiad, ac wedyn I dewis pob ddim, ac wedyn I declicio, ac wedyn I dewis yr uwchlwythiad fel hyn. A dyna ni. Nawr mae angen I gadw I fyny neu arbed ar gefn, felly dwi'n mynd I dewis pob ffail yn y pregell yr eddyl, ac wedyn I alysgrifio fe, ac wedyn I pwyso ar y botwmau angen gyda'r D I forlio i'r ffôn allanol gof, ac wedyn yr botwmau rheoli gyda'r V I bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn eich darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.